Akka, ad nɛeddi ɣer wahil n leqdic ara d-yilin di yennayer akkenni, newwi-d kra les dates, kra les événements i d-ttheggin i tamiwin yemxalafen n tmurt. Ad nebdu s Lewnis Ayt Mengellat ara yecnun ass n 12 yennayer, ass amenzu n yennayer 2974, di la Coupole di Lezzayer ɣef 3 tmeddit. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad tréservim axir i tura, axaṭer ma ulac ur d-keffun ara les tickets. Akka teẓram, Lewnis Ayt Mengellat ḥemmlen-t akk yimdanen, ḥemmlen-t, d-nini l'extrême majorité ḥemmlen Lewnis Ayt Mengellat, u diɣenni, imi ara yexdem un gala, c'est un événement, toujours ad yeqqim, c'est un événement. Donc, Lewnis Ayt Mengellat, ass n 12 janvier, ɣef 3 tmeddit, di la Coupole di Lezzayer, ilmend n yennayer 2974. Sin ɣer-s, ad d-nini kan, dima ayen yeɛnan yennayer, yeffeɣ-d yiwen wahil, tadukli tadelsant n taddart n Ssaḥel, i d-isuffɣen yiwen wahil, ma tebɣam ad terzum, ad twalim leqdic i taddart akini i d-izgan di Buzgan, i lɛerc n At Yeǧǧar, anda ad xedmen une exposition, ad d-tili une chorale, ad d-tili une conférence ɣef yennayer gar zik d tura, ad d-tili une danse kabyle, akka leqdicat yemxalafen usmekti n yennayer 2974. Sin ɣer-s, ass dɣa uqbel ayakini, bien sûr, ad nebdu, lḥaqiqa ilaq ad nebdu s wass-akini, di At Yenni, anda ad d-tili tejmilt usmekti n unaẓur Brahim Izri, yewwḍen leɛfu Rebbi akka 19 iseggasen ayakini tura. Donc, ad yili usmekti, ad tṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is zdat uẓekka-ines, un bouquet de fleurs dinna, plus umbeɛd ad d-tili une conférence tameddit akini. Ass n 13 janvier, meɛna tikkelt akini ad nessebɛed, ad nruḥ ar tamiwin nniḍen di Bruxelles, di la salle Java, 60 Drieveje Olympique, 1070 Anderlecht, di Bruxelles, ad tecnu Mila. Ad tecnu Mila dinna ilmend useggas ajdid 2974, aseggas ajdid n yennayer, bien sûr. Tzemrem ad terzum ɣer le compte Mila officiel, Mila chanteuse officielle, d win i d la page-ines, anda la page Facebook, anda tzemrem ad twalim les détails akkit f ayen ara xedmen di Bruxelles, ilmend usmekti-akini useggas ajdid n 2974 n yennayer. Voilà, diɣenni dima tikkelt akini di Fransa, ad nruḥ ɣer le Centre Culturel Idir, anda ad d-tili yiwet tmeɣra ɣef 3 tmeddit, ad d-ikkin deg-s Ɛli Irsan, Massa Bucafa, Ɛlilu, akked Mumuḥ, akked wiyiḍ, yeɛni iḍebbalen, d wayen nniḍen. Donc, dinna i l'espace Lumière, Épinay-sur-Seine. Donc, rzut ar dinna, ad twalim, ma tebɣam, ad temlilem atmaten-nwen Leqbayel, ad temlilem wid iḥemmlen ccna n Leqbayel, dinna, donc, voilà, ad tili, donc, Ɛli Irsan, Massa Bucafa, Ɛlilu akked Mumuḥ. Voilà. Ad nfak ass n 28 janvier, mais mazal, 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 bien sûr, anda ad cnunt Tanina akked Ṭawes Arḥab, Massi akked Samir Saɛdawi di Sarcelles ɣef 3 tmeddit. Donc, ma tebɣam ad tḥeḍrem ccna-yakini akkit, voilà, le gala-yakini collectif ara yexdem Danina Massi Ṭawes Arḥab akked Samir Saɛdawi. Voilà. D wagi kan i wen-id-ḥawceɣ ayen yeɛnan isallen ɣef yennayer 2974 akked yeɛni ayen yeɛnan idles. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.